Tete nandi ku popife omufimanekwa omuholi nomulanduli wounamambo vaAlex Johannes. Ya nena po ndeke tu twikile netukulwa letu etitano okudja mokambo oko okaumbo ke likalekelwa. Hano okaumbo ke likalekelwa onde lineekela oshitukulwa shotete, oshitivali, oshititatu noshitine owa li we landula nawa omufimanekwa. Ya natu ye netukulwa letu etitano. Nena oshili eshi ndihena mo ongobe ilaula moshiunda shange omo ohandi ningi ngahelipi? Ile olye mbela e na po ongobe ilaula apa? Osho Fimwe e lipopila manga momwenyo. Konima ya tokola lumwe opo ashike i tume elaka lomeendelelo komalenga opo aeshe a kale a itavela mouhamba efimbo ashike olo. Omunwe umwe nghene twa kala ihau litoolona, onghene nohamba oya hala okuuda kutya kudja komalenga ayo kutya olyelye e na ongobe ilaula moshiunda shaye. Eshi osho kwa li sha ningwa. Hano omalenga aeshe nghene a udu eifano lohamba, oo aeshe okwa taka eendjila nokuli. Omolwa ngaho ngoo nee oinano konyala aeshe okwa li a fika nonande e uya ngaho shokadi kowishi. Eshi aeshe a holoka nawa okwa lombwelwa opo aye kolupale lokeenduda hano kumutyakemo hano ohamba oko ya hangwa nale ili omutumba nomukwati woiti. Munangelawina molupale laye shito ihamu kala muhena emutwe eli lakula pundukeni olo hali kala ashike lihadi omandoli komulungu. Nomunhu oha kutya pamwe opo hali diilwa polupale apa. Omalenga aeshe eshi a didilika kutya pundukeni ke mo nena molupale omu, opo po puna vali kakukutu koiti oo a dika ehonga pokati kolupale, aeshe okwa hovela okulitala koipala manga. Kutya paimbo linena apa kapuna danambili apa. Osho aeshe e lipopila meemwenyo. Konima ngaho eshi ohamba ya mana okulipopifa nomalenga ayo oya hovela tai ti ya ongaashi tuu ngaho muwete ndili nomukulunhu hano omukwatakanifi wetu novakulunhu vedu letu oo nde mu ifana onomenawina shinasha tuu novanhu ovo tava kana moshitunda shange omu. Inandi hala unene okuya moule washo shaashi nanye kashifi shipe momatwi eni. Vamwe nokuli ovanhu avo vamwanyoko voo vamwe omaume ngaho eni nosho tuu. Hano ngaashi olopota nee ye uya apa nena ongula otai hokolola oinovele yaNdiilenga yaNeulumo oyo ya kana ashike mafiku aa matalala. Ndele oshinima eshi otashi imbi nge mofi nonda hala sha mona exulilo moshilongo shange paife. Ovakulunhu vedu eli okwali twaya navo mekwatafano navo nove tu udikila voo tave tu lombwele ashishe keshe osho tuu tuna okuninga. Hano ovakulunhu otava ti opo oshinima eshi tushi pondole otwa pumbwa nee ongobe yedilu, ohove ile omhedi oyo ihena nande oko okavala kasha. Ame moshiunda shange omo kamuna ongobe ilaula, doo odi lixulamo tuu nale okudalwa mo nale omido donale. Olye punye opo ena ohove ilaula ile ngaho ushi omunhu eina. Ongobe oyo ndei pumbwa ashike nena nongeenge hanena oshina okukala ashike mongula ndele ongula nee inene nokuli. Nongeenge nena nye punye opo kapuna ou eina nena amushe omuna okuninga omatwi male hano muye molukongo longobe oyo. Omalenga aeshe eshi a uda ngaho okwali a haluka unene. Oshinima shovanhu tava kana osha dja nale mounyuni waAutolonde. Tashi kondjifwa ngaho ndele inashi pondolwa. Hano vahapu opo tuu hava kanene ashike opo nanditye ashike ngeenge okwa iwa ihaku alukiwa. Waya meefuka dakandjafa kanewa kakuli dule naau akafula ombila yaye mwene hano ewete taanye pamwe okwiifanwa. Mokati komalenga omwali muna elenga limwe haku tembwalala waNamupala shiti shomeengete shaNaamelenga omulumenhu oo ena owila weenghwandabi kakele omumbada afa ekola. Haku tembwalala oto hala utye eenghwandabi ohedi fola waNamupala pamwe ngai komutyonye konima yeembango nomangade omitopa oko. Pamwe odo ha ka tala ko. Omunyeumbo oku na eemwandabi e dule nokuli namwene woshitunda. Nofimbo eshi inai fikila tai mu ulike mutu omolwa ngaho ohoni, kakele oi shi shi lela kutya puhakutembwalala edi domandongo eduutoyele. Elenga eli ola ya mo tali popi oukengeli, kakele oli na ngaho okaumbada komwenyo tali ti, Ai, aaye, omandongo omo e li mwinya. Hakutembwalala wa nyenga nge okuvalula. Ngeenge ovakulunhu ova hala nande mbali, osho ngaho natango nava tonge, shaashi nande nhano ohandi dulu oku di handja. Ondi na mo nomutundungu wohove ei yamakondo makula, lungada. Ngeenge owa hange ya enda oto hala utye etende londjaba. Lungada oshikando ya endele ponyati opo, ovanhu vanaupeta ova mane nokushikula, tava ti otava shikula kahenge. Ndele mboli oima ashike omutundungu. Shimha wa mono ko oluvala limwe lihefi lilaula kuyo, nena ove ombudi, shaashi nande oko kanongo kohoni oko ngaho keheko. Omo ili mwinya, nohandi dulu okuihandja lela. Kakele manga nee tuli opo, kwaame nghi wete tuu shili mondjila oku ka pendula onghoshi ya kofa. Kuni kefi katana. Hano okulya hano okulya ovanhu ine ku hovela nghela, ndele okwa dja nako nale. Omalenga angapi a twalwa konakupilwa? Hano ei oinima ei fyeni tuheneni eshi hatu i ningi. Hano ediladilo lange oleli leli kutya ngeno ohatu kufeni ashike omakuva ndele eengete tadi nangala ndele poima opo hatu tuleipo ile hatu tuleiko ongubu naau nee aka tauluka ongubu oyo nena ombila yaye taka konga ile hasho. Manga omalenga eli mokati keenghundafana oku ove udite nokuli koluvanda eshi kwa pandeka. Omunhu oto hala utye omhepo iliko nande okuli yepukupuku shaashi otaku ti lyoko ile opolokoto wali oinima yafa tai teka. Omalenga amwe okwali taa ti shapo okuna nande eemedi tadi lidenge, ashike konima eshi aveshe va pwilikina nawa ova didilika kutya nani oshinima osho omakondo nakanya keyadi oivela taa tatula. Eenghambe okwali diliwe peembuda kookaxwadi nanafila. Omakondobola okwe uya ngaho ndele taa tula eenghambe dao moshuunda nokudja ko taa denge omunyanyo wodenga va finda meumbo nomesho a pwa mo afa oilumbaba ya ya meemwiyo. Ovalumenhu inava teelela va ifanwe keenduda dohamba ngaashi ngaho have shi ningi shito, ndele apa nena ove litwala ko ashike voovene. Ai, vamati, muli ngoo omonapo yoshindudu oike? Ohamba tai pula. Mwene woita, pwakola okomufitu. Eshi ovalumenhu va nyamukulila oshita ngaho, vo tava fudaana mokule. Ohamba nomalenga taa pulile oshita, pwakola koshike? Heeno pwakola okomufitu, Kaxwadi ta nyamukula manga, ye ta mwena po mano ta pona omate nokutwikila ta popi nondaka ye liteelela nomesho nee a pwa mo ta ti, Mwene woita, kudja ashike pongubu yaHaikondo ku ka hange engade linya lomutwonghuta, otwa mona po ondjila yepolo tai ende ehaluni komesho yetu. Ame handi lipula nee kutya eshi nee mbela ondjila yepolo ei tai ende ohaluni komesho ngaa onena tuu? Ndele oshili itatu ke likanyuna tuu ofuka nena? Kudja ashike opo, ounona eemhadi davo okwali da yela nawa fiyo opomuti umwe womupapa. Ndele naashi va fika opo, ova tanauka va finda kolumosho, hano va shikula okaxwaxwaila kamwe ke li ombinga yokolumosho. Mwene woita, fyee pasha hatu enda ngaho nale oita, ndele neefuka ashike nghene twa dalwe tu mone eshi twa mona nena. Hano ehokololo opo li ninge lixupi, fye otwa mona nghene oinduda tai li omutunu wonghoshi u fike oku. Ve li ashike mengade lomutopa, ndele onduba itava li, ove liongela ashike omakipa penya, hano kuhena nande oko ngaho okanomba kohoni. Fimaneko ota ti tuu mbada oshiponga. Pwilikina omulumenhu eshi ta hokolola ou. Ta ti, hano ehokololo opo li ninge nee lixupi, fye otwa mona nghene oinduda tai li omutunu wonghoshi u fike oku. Ve li ashike mengade lomutopa, ndele onduba itava li, ove liongela ashike omakipa penya, hano kuhena nande oko ngaho okanomba kohoni. Ohamba eshi ya uda ngaho okwali ya kumwa, shaashi kai udite ko kutya oshike naana lela tashi hokololwa. Kakele eshi taku ti ounona tava li onghoshi mutu pamwe, ova hala kutya oinduda tai lika po konghoshi. Shaashi oumbada oshiponga ngoo. Yo oshinima shawa kembangi yandje ihai hokololwa ngoo nee nawa. I oya nyenga eshi ya yangele omwalikadi wanamwene ndele keshe umwe ta ka yandja ehokololo li na oitya ikukutu yo oya yooloka nande aveshe omondjila ngaho imwe vali. Hano nOwambo oya kala ngaho tai pwilikine lela nawa yo tai kala ngaho nokunongonona. Kakele mbela paife onduba ita yavali osha hala okutya lela ngahelipi? Eli olo kwali epulo eli le uya mohamba Nangela ina ta pula manga omalenga aye ta ti, Oi, vakwetu, eshi tashi hokololwa apa omu shi udite tuu? Heeno mwene woita, Malenga eshi ta nyamukulile oshita. Ofimbo natango ya pula Nafila a ye mo mehokololo manga ye ta pe tuu Kaxwadi olweede lefudepo. Simu tai ti, Nafila, oshike lela mwa mona mofuka? Ye mukweni oku li peni, ou shipundi? Nafila ta pona manga omate, ndele ta nyamukula nondaka ye liteelela ngeno nawa ta ti, Ohamba, ofuka ei li opo kai fi ofuka naKaxwadi ota popi lela oshili. Fiku limwe ame ohandi ti nokuli nounona venya kave shi vokoluwa, mupya osheshi ashike ngoo nee ngaho tu shi kutya ova dja peni. Mwene womakuva, konghoshi kwinya oku na ofuka yakula shili i li mengade, oyo tai li ovanhu ombelela ndele omakipa otai maongele onduba. Shipundi okwa nwina ko nale nayo omeva konghoshi shaashi okwe mu lombwela kutya ine i xwapitila e i umbe, ndele omutwe okwe u nghoshopeka aeke. Hano naashi a ka kukutika ondi wete yo ye mu umba nale. Mwene woita, openi wa mona onghoshi hai keelele onime hai kandeke oikuti? Hano inya oya keelela oikuti ndele tai longifa okaana ako hano aka yambwa tai li. Molupale omo efimbo eli okwa li ashike mwa tya filu. Hano omalenga aeshe okwa li a pwilikina nao a ekama ashike momakanya. Naava ve uya nale vomalenga oomalama nyene va dalelwe va ude onghoshi tai keelele oikuti. Omanga mefimbo laye omanga mefimbo laye ke na lwoodi leenghoshi la li ko ina ya ko. Uh, eshi shi li oko mboli osha kula. Hande uya ngaho nale, ndele oshili ai, inandi uda nale oshinima sha fa opo. Hano nani ondi wete hakutembwala ou ta dilaadila tu kufeni omakuva oku li vali mondjila. Hano ongubu ongubu nai kakewa ashike. Okukalwifa ovanhu ovo kandi wete shi li mondjila, osho elenga Malama la popya konima eshi la uda ehokololo. Manga ofimbo nomalenga ayo a mana mo omesho, hano kwaashi tashi hokololwa komakanda, ko okunya shipundi shaNyipona shinovele shaNdeulita yaNgendjila ove litaalela nonime. Apa waponya oku na okweefelwa mwene, shiti oku na okutekela mbudje, shaashi pokati konime nashipundi opu na okutya pwaka. Shipundi okwe uya e na ngaho outa waye wanamunghongo keke lokolumosho, omanga kolulyo oku na ko omukonda, mo moshiyo oku na mo ondjaviti. Ta hovele okweenda nokuli ye a finda kushinime shaashi eshi a hala okumona ashike omutunu wa lapama ye a dule okuteta ko omutwe wayo ye e u twaalele kohamba nonande eshi okwa li ashike ondjodi yomutenya. Onime efimbo eli oya kala ashike ya mwena ye mu tala ongomunhu oto hala utye pamwe otai lipula kutya mutu omunhu ou ke fi eshi ta ningi. Iya, omufimanekwa, etukulwa letu etitano opo la xulila po. Handi ya ndi kupe etukulwa letu okatendo kotete metukulwa etihamano. Etukulwa etihamano. Shipundi shaNyipona okwa li ngaho a kumwa konima oyo ashike ya kala tai mu tale hano i li ashike omutyongo. Efimbo eli okwa li unene eshi e mu ningila ngaho shidjuu kanini. Hano ehe lela kutya nei tamekele peni. Yo onima omunhu ito dulu okwiinukila wa fa omunhu ta nukile nakamela nomunhu opo u dule okulwa nayo ongeenge oyo vene ya fikama ya tokola olwoodi. Omulumenhu okwa hovela nokuli okukatuka a yuka konime naashi tuu ngaho mutu pu na okamuka ke na komana e li omulongo lwaapo, okwa hovela okwiingida. Hano ta tilifa onime ngeno opo ngaho i kukume yo i nuke ko kakele natango ekundukima ola kala ashike la mwena tali mu tale. Konima lela yokafimbo, onime oya hovela tai lombwele Shipundi hano tai popi tai ti, Kaanaave, kaanaave, owa dja peni oufike opo wa yota iho tila ovanhu, iho tila ovakulunhu, ile nghene wa kala iho udu kandjafa kanewaka? Shipundi nghene a udu onime tai popi ngaho, omulumenhu ou okwa haluka unene neenghono nokwa li a fikama ashike a yukilila hano a kukuta ne, nghene a dalelwe a uda oshinamwenyo tashi popi. Konima yokafimbo, omulumenhu okwe lidenga po nokuli. Efimbo eli omumati ta wile po ye shinime okwe uya nokuli a lya eendja daye. Hano a ningilwa nawa puhe na dokuliwa. Oshipundi shaNghipona pomulele apa ina dja po vali. Manga Shinime te shi liningile oku komufitu ko okunya kouhamba, hano molupale efimbo eli okwali ashike mwa tya manga filu. Malenga pamwe noFimu okwali a ya omeva komahokololo ovalumenhu ava va dja mofuka. Keshe umwe okwali ta ulike nghene e litula momufitu womadilaadilo. Konima lela yokafimbo ohamba oya ya mo tai ti, Oi, okomboli nani okwa kola, ashike itashi ti kutya itaku shunwa. Hano otu na lela ashike okuya ko paife nga, kutya nee otashi pula shike. Oinima ei yeengubu tamu eta po ame itandi tu kumwe nayo, onghene inandi i uda vali nokuli. Kapu na oshinima shi he na oupitilo, onghene otu neni okufikama. Ngeenge onime otai ke tu mana po nena nai ke tu mane po ashike. Paife eshi nda onda hala ashike hakutembwalala u fikame, ndele to kwatele ovalumenhu ve li vavali komesho nye mu ka tale ongobe oyo ilaula ngaashi twa li twe shi popya nale. Shaashi otu neni okuyenya ashike paife ngaha. Omutumba efete, komufitu oku itatu i ko atusheni, ava tu li enya omu ndele ohandi ka hoolola ngaho ava hatu i ko navo. Kakele ava tamu shaala po omu na okukala mu li ohanda, mwe lilongekida keshe ou ta di mo, ove uye ponhele yaye. Mopaife eshi ohatu i ngaa komufitu oku ohatu i ko ashike nelenga malama ndele na hakutembwalala oshoyo ava vavali va Nafila naKaxwadi ndele nee nomukwati woiti. Kwaava nee tamu kala meumbo omu na okukala mu li ofika meenghaku nongeenge otwa ka pumbwa sha ondi wete eshi osha yela. Hakutembwalala fikama, fikama itale novamati paife nye mu ka tale ongobe oyo. Hakutembwalala mokuuda omatumbulo kutya ota i mofuka ngaa okwa li a kwatwa lela koumbada. Hano odala yaye oya kufa manga ofenya yayo ndee tai konghola kanini, hano tai dilaadila nhumbi i na okuhenuka omapopyo ohamba shaashi ye keefuka danewaka aaye ita i ko, ita ka dula ko. Okwa tiwa nee sha popiwa kohamba ihasha kukeshe umwe. Ye nee Hakutembwalala oye eli apa a hala okunuka nale ta lyata ombele shaashi okwa tila mofuka. Omo tuu owa taalela efuka danewaka naKunile ehandje, owa taalela oshiponga. Iya omufimanekwa, fyeni ohatu xuulile nena apa. Oshikando tashi uya ohatu ya tu pwikineni nawa etukulo letu etihamano nghene olwoodi lovalumenhu lohamba tali ka ya mo tuu. Iya, ou wa hala okumona okaumbo koye ke likalekelwa aka okambo aka osoft copy yoye ile full audiobook yoye dengela kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Eewa onda pandula unene ovafimanekwa eshi twa pamwe eshi hamonafana omuti nomuti ovanhu veemadi ohatu shakeneni ngaho moshikando tashi uya.